يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 130-нчу дарсгъа гелдик. Гетген дарсны къалгъан узатылагъан еридир. Хутбаны, насигьатны къалгъаны. Гьажда этген. وإن ربا الجاهلية موضوع. Уьчюнчю затгъа гелди гьали. Юрюлеген халкъны арасында экономический якъгъа гелди гьали. Бу башлап не затны сёйледи? Къара, ойлашып къара. Башлап сёйледи адамны къанын тёкмек, малын алмакъ. Гьали гелди, башлап намус алдын чы дагъы бар затдан адамгъа, абуру, сыйы. Гьали гелди акъча якъгъа. Акъча булан инжитегенлеге гелди. وإن دماء, процент бермек битди бугюнден сонг деген. Процентге акъча бермек. Бек яйылгъан болгъан арапларда шо. وإن أول ربا أبدأ به ربا عمي العباس بن عبد المطلب. Ва биринчи рибаны мен тайдырагъан мени агъам Аббасныкин тайдыраман деген. Агъасы да бере болгъан Аббас бин Абдулмутталиб шолай процентге акъча. Шогъар гелеген процентлер ёкъ, уже битди. Берген акъчасы бар буса, акъчаны къайтара, процент ёкъ. Гьар затда оьзюнг башлап пример болма тарыкъсан. Оьзю пример болуп болмай чы бу затда, Пайхаммар алайгьиссалам оьзю бермеген чи процентге акъча. Получается, оьзю болмагъан сонг, оьзюнюкилеринден башлай. Муна шолай динибиз. Шончакъы да адиллик булан гелген. وإن دماء الجاهلية موضوعة. Бирдагъы зат айта, гьали болгъунча дёртюнчюсю. Къан тёкмек бар чы арасында, ябушуп адамлар бир-бирин оьлтюрюп, бирев биревню къардашын, узукъарын. Шолар бары да битди деген. Аллагь учун гечилмек деген. Аллагь учун бары да гечилмек. Гьали энден сонг ким оьлтюрсе бусурман бусурманны, уже огъар шариат суд этилежек. وأول دم أبدأ به دم عامر بن ربيعة بن الحارث. Биринчи, гьали муну оьлтюрген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ювукъларыны арасындан бир адамны оьлтюрген биревлер. Гьали булар къарап тура, оьлтюрме тарыкъ деп. Араплар шончакъы да месге гючлю болгъан. Гьали оьлтюрме тарыкъ деп ойлаша бары да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сиз билесиз чи шо Амирни? Шону гечдик деген, шону оьлтюргенлени къойдукъ деген. Муна битди деген. Шондан башлайбыз деген. Оьзлерникилерин излей башлап. وإن مآثر الجاهلية موضوعة غير السدانة والسقاية. Гьали гелди башгъа затгъа. Каабагъа алдынгъы пайхаммарлардан гелген затлар бар чы, къуллукъ эте туруп гьар бир заты. Ашатмакъ, ичирмек, ханчагъа къуллукъ этмек, не билейим, ханчаны сыйламакъ. Шолар барысы да тайды, эки зат тюгюл эсе деген. Каабагъа къуллукъ этмек, оьзюгер Каабаны гьар бир затын къуллукъларын этмек. والسقاية, гьажгъа гелгенлени сув булан сыйлап, замзам булан сув ичирмек. Шу эки де зат къалды. Гьажгъа барсанг, кёп зувап болагъан зат. Гостиницаларда барып токътай гьажгъа ёлдашларынг, англаймысан? Сувлар болмай къала. Алып гелесен замзам сувну, онда бар сатылагъан пепсилер булан, упаковкалар булан. Уьлешесен. Лап сыйлы амаллардан гьажда замзам сувну уьлешмек, сув ичирмек. والعمد قود. Гьали гелди бир башгъа зат. Бирдагъы зат. О битди, Каабаны ишлери. Дагъы зат ёкъ. Къаст этип оьлтюрсенг биревню. Муна айтды чы, гьалиги болгъунчалары салынды, амма гьали энден сонг ким къаст этип оьлтюрсе, оларда шо адамны оьлтюрмеге ихтияр бар. وشبه العمد. Амма къаст этип оьлтюремен деп оьлтюрмединг, таякъ булан уруп къойдунг. Урдунг, оьлтюргенден йимик чи, къаст этгенсен чи. Но оьлтюреген зат булан урмагъан эдинг. Шолай оьлтюрюп къойсанг, ما قتل بالعصا, аса таякъ булан, яда والحجر, таш атгъан эдинг, яман ерине тийип оьлюп къалды. وفيه, шонда бар, مائة بعير, 100 тюе. Шо адам оьлтюрюлмей. Неге? Оьлтюрме сюймеген эди чи. Шо адам 100 тюени алып шогъар магь деп бере, шо битди. Амма 100 тюени бермесе, олар уруп оьлтюрме ихтияры бармы? Ёкъ. 100 тюени берип болгъунча къарай. Бермесе, Аллагьгъа къоя, иншааллагь, ахыратда берер деп. Англашылдымы? Да. فمن زاد فهو من أهل الجاهلية. Амма ким, бизин адамыбыз бек абурлу адам эди, глава эди, олай эди, мер гёре эди, ёкъ. Артдырса, 100 тюеден артыгъын алма сюйсе, шо жагьилият деген. Ай, гьарам затны этеген адам деген. Шо гьарам затны этеген адам. Гьарам къалгъан артыгъы. Айюгьаннас, къайтарып, ара бёлюп, гьей инсанлар деп, бу не затны англата? Вниманиясын бакъдыра оьзюне, агьамиятны. Инна шайтана къад яиса ан юъбада фи ардикум гьазигьи. Шайтан, алайгьи лаънат, умут уздю сизин топуракъларыгъызда дагъы оьзюгер къуллукъ этилмекден. Шайтангъа къуллукъ этмек не затдыр о? Ханчагъа къуллукъ этмек, масала. Валакиннагьу, амма тек о шайтан, къад радия, рази болду, ан ютаъа фима сива залика мимма тагькъируна мин аъмаликум. Сиз ханчагъа къуллукъ этмесегиз де, шайтан башгъа затгъа рази болду. Лишь бы аз-маз затлар бола чы, аз затлар, аз затлар, о да бу, о ярай деп, шо сиз пешемей аз гёрген амалларыгъыз бар чы. Шоланы этсегиз де, шогъар рази болду деген. Неге тюгюл эсе, адам оьзю гиччи гюнагьлар этеген заманда ойлашма тарыкъ. Я гюнагьны гиччи деп ойлашмай, кимни буйругъуна къаршы чыгъа турасан сен? Аллагьу Тааланы буйругъу чу о сагъа. О саялы о гюнагь нечакъы гиччи буса да, огъар уллу гёрме тарыкъсан. Аллагьым, геч, тавба этдим, къайтдым, иншааллагь, гьаракат этдим этмесге деп тавба этме тарыкъсан. Амма этип гюнагьланы, ярай, аз затлар, кимни кимге болмай, ким этмей олай затланы десе, шо шайтан рази этген адам. Шайтан шогъар рази бола. Шону сюе шайтан. Бар чы шолай айталар яшавда. Я ким этмей ону гьали, ярай, обычный зат десе, шо гьарам зат обычныйге айлангъан. Ибну Аббас айта болгъан: «Мен къоркъаман, – дей болгъан, – къыямат гюн Аллагьны алдына баргъанда, ёлукъгъанда, мен оьзюгер багьа бермей, гьисап бермей къойгъан, енгил гёрген гюнагь Аллагьны алдына уллу болуп чыгъар деп къоркъаман», – дей болгъан. Шонча да къоркъув булан гетген. Гьали бизде, гьали, малайиклер йимик, гиччи гюнагьланы этип, уллу гюнагьлар этмейген адам, бир заманда ичмегенмен, бир заманда къыдырмагъанман деп, оьзюн бир малайик чакъы гёре къала. А сен гишини артындан сёйлегенсен, биревню юрегин бузгъансан, биревню биябур этгенсен, англаймысан? Суратын чыгъаргъансан, йибергенсен. Огьо, о тавлар чакъы болуп къаламысан, билмейсен оьзю. Аллагьны алдында. Шолай, «Айюгьаннас» деп дагъы да чакъыра, гьей инсанлар. Гьей инсанлар, «Иннан насиа зиядатун фил куфри». Айланы, сыйлы айланы артгъа салып ойнамакъ капирликни артдырмакъ деген. Шунчакъы да уллу гюнагь. Масала, гьали Рамазан ай бу йыл, гьа, бу йыл бек исси Рамазан ай, бир-эки ай артгъа салайыкъ гьали, къышны вакътилерине салайыкъ деп, шолай салып къоюп болагъан зат тюгюл. Араплар оьзлени башына онгайына гёре, гьали гьарам айлар деп, дав этме ярамайгъан айлар болгъан. Ислам дин гелгинче де, алдынгъы пайхаммардан къалгъан. Дёрт ай бар чы гьарам ай. Оланы, гьа, дав этме сюйсе, муну артгъа салып, дагъы ай дав этмей къоярбыз, бу ай дав этип къояйыкъ деп, шулай алышдырып, шону этип къоя болгъан. Шо зат, сиз этеген зат ярайгъан зат тюгюл деген. Капирликге элтеген зат деген. «Югьиллунагьу аман», бир йыл шо айны гьалал эте. «Ва югьарримунагьу аман», бир йыл буса гьарам эте. Айланы, получается, гёчюрюп болагъан болгъан булар. Оьзю бир ай ёкъ, шо ай деп айтмагъа. Главный, олар эсине геле болгъан, дёрт ай гьарам этсек, шо биз ибадатны этген болабыз деп. «Лиюватиу иддата ма гьаррамаллагь». Аллагьу Таала гьарам этген айгъа къыйышдырмакъ учун башгъа айланы шо санавда гьарам эте болгъан. Шону англатгъан ярайгъан зат тюгюл деп. «Ва инна замана къад истадара ка гьайатигьи». Дюнья заман айланып тура деген. Бир заман, гьар заманда бир, шо бир кюйде айлана деген. Гече-гюн, гече-гюн. «Явма халакъаллагьу самавати вал ард». Кёклени, ерлени яратгъанлы бир кюйде. Адамлар алдын 1000 йыл яшай эдир. 5000 йыл яшай эдир. Гьали адамлар 60 йыл яшай. А гюн, шо гюн. Не зат болгъан дагъы бу дюньягъа? Ай, берекет тая. Берекет тайып тура. «Ва инна иддаташ шугьури индаллагьи исна ашара шагьран фи китабиллагь». Айлар Аллагьны янында 12 ай бар деген. Шо гюн, гьар гюн гече айланагъан йимик 12 ай айланып тура. «Явма халакъаллагьу самавати вал ард». Кёклени, ерлени яратылгъанлы, шо 12 айдан артыкъ болмай, не кем болмай. «Мингьа арбаатун гьурум». Шо 12 айны ичинде Аллагьу Таала бек айрыча абурлагъан, сыйлагъан дёрт айны. Дёрт айны сыйлагъаны, шо айларда гьюрматын этигиз деген. Гёремисен? Каъбаны сыйлагъан йимик Аллагь, Къуранны сыйлагъан йимик, айланы да сыйлагъан. Айланы сыйлагъан йимик Аллагьу Таала гюнлени де сыйлагъан арасында, жума гюнню, тюгюлмю? Барыбыз да билебиз. Шо айланы ичинде саласун мутавалият англата тура. Уьч ай подряд геле. Оланы артгъа салып, арасын бёлмей кюй ёкъ. «Ва вагьидун фардун», бириси айрыча геле деген. Подряд гелеген айлар, оьзюне сыйлы айлар не айлардыр? Зулкъида, Зулгьижжа, Мугьаррам. Зулкъида не айдыр? гьажгъа барагъан ай бар, шону алдындагъы ай, ва гьажгъа баргъан ай, ва гьажы битген сонг уьйге гелгенде бирдагъы Мугьаррам ай бар. Шо ай. Подряд гелген уьчюсю де. Сонг бирдагъы бир ай бар, Аллагьу Таала гьарам этген, оьзюню абурун бек сыйлагъан. Ва Ражаб аллази байна Жумада ва Шаъбан. Ражаб ай деген. Шаъбан айны да, Жумаданы да арасындагъы. Ражаб ай Рамазан айдан бир ай алдагъы ай. Гьали Рамазан айны алдындагъы Шаъбан ай. Шондан да алдагъы ай уже Ражаб ай. Ала гьал баллагъту деген. Етишдирмедимми мен сизге шу затны деген. Аллагьумма шгьад, Аллагь, сен шагьат бол деген. Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу айланы сыйлылыгъына, гьюрметине етишдирген. Ай, бу дёрт де ай оьзюн де гьарам этгендеги заманда оьзюн де дав этмеге ярамай, къан тёкмеге ярамай. Амма гьали Рамазан айда бусурманлар дав эте болгъан. Рамазан айда дав эте болгъан. Рамазан ай сыйлы болса да, гьарам ай тюгюл. Оьзюн де дав этме ярамайгъан, олай ай тюгюл. Англашылдымы? Иншааллагь, бу хутба дагъы да бир 10 минут узатылажакъ, иншааллагь. Гелеген дарс охурбуз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.